can. Spins a web any size, catches seeds just like flies. Look out, here comes the Spider-Man. Is he strong? Listen, bud. He's got radioactive blood. Can he swing from a thread? Take a look over him. Hey, man. Mm-hmm. Kas uut tämmikust tahad mängida? Võibolla! Sten! Andri! Ämblikmees! Ämblikmees! Teeb mida iganes ämblik teeb! Hopp! Nagu näiteks... kuidas eesti keeles ei ole seda õiget vastet, aga kiigub läbi linna nende niitide otsas, mis tal on, mis tal tulevad käe seest välja. Mitte otsas käe seest, aga käe küljes olevatest seadeldistest. Ma arvan, et see on nagu ämblikmehe versioon kiikingust. Jah, ütleme, et on. Oota, teeme väikse trikiga. Kukkerpall. Ja tahtsid sillalt läbi minna, aga ei tulnud välja, jah? Sild oli liiga madal selle. Mm-hmm. Ma arvan, et see on väga hea, et ei tulnud välja. Aga see ei ole mitte lihtsalt ämblik mees, vaid see on Marvel Spider-Man. See on Marvel Spider-Man, jah. See on... Oh, kas ma saan? Yeah, sain sinna. Ja nüüd teeme väikse pildi. Kellest? Uust. Confucius Plaza. Ah. Mina kui... Vabandus, Peter Parker kui tunnustatud fotograaf. Teeb aegajalt mõne foto ka linna peal. Mina kui fotoharidusega fotograaf ütleks, et see oli väga halb pilt. Jah, need tihti kipuvad olema sellepärast, et siin ei ole mingit vahet, kus nurgalt ja millise foto sa teed. Peasi, et on õigesse kohta suunatud ja siis sa saad selle kätte. Aga plus punktina saab välja tuua selle, et see asi, mida ma praegu teen, on jõhkelt lõbus. Mina olen ka nüüd seda mõned tunnid mänginud ja ma võiks öelda, et see on selle mängu kõige parim osa. On küll, sest et see, ta kõik on täpselt nii nagu olema peab. Vähemalt selles osas, mida sa siin praegu teed. Mm-hmm. Ja pluss see mäng näeb väga hea välja. See näeb tõesti väga hea välja. Praegu mängime seda PlayStation Pro peale, salvestame seda 4K kvaliteedis, ehk siis saame kätte kogu selle mängu ilu, mis siit kätte saada on. Oh, see on nugis. Kus sa... Nii, väga hea. Nii, anna mulle üks see asi. Teid lihtsalt vastu hambaid. Mõtlen, et ka hambarste arve, sealt tuleb, kui sa kanalisatsioonid uugiga vastu suud saad. Pommiga molli. Nii, kus see prügikasti kaas või mis iganes on. Ja sinule ka. Sa oled selle mängu läbi mänginud. Jah. Sa oled levelissega kirjutanud arvustuse sellest, mida ma loodan, et kõik selle video vaatajad on lugenud. Ja kui nad ei ole, siis nad kindlasti lähevad ja otsivad selle üles ja loevad seda. Mida sinu jaoks Marvel Spider-Man tähendab? Nagu see spetsiifiline mäng või? Jah. Ta on lõbus, aga võiks olla parem. Mis osas siis parem? Kas või see kaklus tseen, mida me just nägime. Tegelikult just enne lindistamist me lõpetasime ühe spetsiifilise bossi võitluse, mis oli halb minu arust. Tüütu. Tüütu ja kohmakas ja ütleme nii, et niimoodi valdav enamus siin mängus asuvatest bossi võitlustest on umbes samasugused tüütud ja sellised pisut puised. Mm-hmm. Ja siis see tavakaklus on ka selline, noh, oleneb võib hästi minna, kui ei ole hästi palju masse, aga tihti lugu juhtub, et need pättide kambad on natuke liiga suured ja need vennad, kes seal sees on liiga agard. Ja siis on tunned, nagu arendaja Insomniac Games tegeles sellega, et see mitte mängus olev osa, ehk siis see, mida sina teed kogu aeg, oleks väga hea ja siis ülejäänu jaoks neil ei jäänud aega. Ei, no kindlasti kvaliteet on lihtsalt, ma arvan, et seda saaks tundnud paremini teha. Hmm. Ma olen siis ise Gamescomilt tulnud, siis hästi naljakas oli see, et kõige pikem järjekord oli Battlefield 5, mis nüüdseks tuleb novembri lõpus välja ja teine järjekord pikkuselt siis oli Spider-Manil. See oli minu jaoks hästi üllatav, sest et teades, et see mäng tuleb kohe välja, et miks sa seisad 5 tundi järjekorras? Sellepärast, et sa ei kannata oodata. Jah, sest ta tahad juba praegu hakata
kikinguma. Mhm. Svingima üle linna. Mhm. Aga mis siin lisaks veel selle svingimisele nagu teha saab? Ma tean, et Mary Janeiga saab siin mängida. Jaa, igasugused muid asju veel. Oota, meil on siin väike. Kuskil on see, no, kus see tornik on meil siin. Politseinikud. Siin. Hopsti. Võibolla mõned mäletavad Batmanist. Ma ei mäleta, kumb osas või milline osas oli äkki teine. Markham City's. Kus oli vaja, et umbes samasugust asja. Mm-hmm. Mitte just nagu spetsiifiliselt kaardi avamiseks, nagu siin on. Paneme kohe pausi peale. Siin on näha, et ei ole seda linna reliefi, mille jaoks on need klassikalised tornid, nii-öelda, mida tuleb valutada. Siin puhul siis lahti häkkida, et saada kõik. Lahti häkkimine tähendab siis kõige sagedusele kalibreerimist. Vahemine. Täpselt nii. Selles mõttes ongi see avatud maailm on pisut selline arhailine, et pärineb aastast 2004-2005, kus on noh, täpselt samasugused asjad, et hästi palju erinevaid kogutavaid esemeid ja muud sellest jura ja siis täpselt samamoodi need tornid. Et kui ei tehaks, arvaks, et see on Ubisofti mäng. Ja, no pisut jah, ta on selline Ubisofti mäng on küljes, aga nagu noh, nagu igal pool on räägitud, siis täpselt see sama asi, mida ma praegu teen, see ongi see, mis selle mängu selle avatud maailma nimelda päästab või nagu need tegevused huvitavaks teeb või noh, sa ei pane tähele seda, sa ei heida ette, et pole, et see ootad, et see näiteks siin, et see ei ole huvitav tegevus. Mm-hmm. Kui see nagu liikumine on lõbus, siis miks mitte nagu seisma jääda ja siis teha see pilt ja koguda see seljakott ja anda nendele pättidele tappa ja kuidas selle, sa oled rääkinud lõpubossidest, aga noh, okei, antu kontekstis nagu vahebossidest ja lõpubossidest, kuidas selle mängu lugu on? Okei. See on koomiksi lugu. See, aga me oleme ka kogenud väga häid koomiksi lugu siis. Jah, aga see on nagu selline üle keskmise koomiksi lugu, aga see saaks tundu paremini. Nad üritavad pakkuda... noh, kuna see on insomniaki tõlgendus, siis nad üritavad pakkuda nagu suksid erinevad asju. Noh, see, et J.J. on siin podcaster, mitte enam lehe peatoimetega ega jumale eest linnapea. Mm. Aga noh, nagu, et tahaks nagu mingi suksid kardinaalsemad muutusid. Selles mõttes, et sellised... lõputüstid ja sellised asjad on kõik väga etteaimatavad üldiselt. Kellele see mäng mõeldud on või miks peaksid keegi mängima? Ämblik meie fännid on. Aga teised saavad ka sellest midagi? Inimestele, kell meeldib avatud maailmas ringi lennelda. Sest et üks esimesi PlayStation 4 mänge, mida meie nimetasime pälgupoisiks, Infamous. See kuidagi ta nagu tekitas, või minul oli see nagu mingisugune paraleel selle mänguga. Ma arvan, et noh, oma olemuselt veid sarnast. Ma ei mäleta Second Sonist mitte midagi väga. Ega see nüüd ongi, et mängid ja tulevad uued mängud on. Sinud ringi ja... ja seda nagu hästi palju kiidetakse, ma ei ütle, et see on halb, on ju. Aga ma lihtsalt, et saaks, et see võiks tunduda parem olla. Nagu see on nagu selline veider, vaata, oh, keegi nägi ka. Aga üldiselt on see nagu selles mõttes veider, opa. Mõtlesin, et saab paremini. Et selliseid mahavõtmiseid saab teha nagu põhimõtteliselt ka... või, ma sain surma. Saab teha põhimõtteliselt päeva alguses, nii et keegi ei näe, keegi pane tähele, et see mingi tüüp riipab kuskil posti otsas. Mis on minu mõttes veider. Ja et tegelikult, noh, et osasid missioone võiks küll olla, et sa pead nagu ootama pimeduseni. Mm-hmm. Ja siis seda saaks teha. Siin on sellest asja ka. Nii, vaatame kõigepealt. Või siis lähme siia. Kus see tüüp oli? Võime ju sinu kõrst teida. No näed. Aga mulle igasugused sellised väikesed animatsioonid väga meeldivad. Mm-hmm. Et nad kuidagi, et see mäng jookseb väga loomulikult. Seda küll, jah. Kui nüüd nagu need kohmakad vahebossid välja jäta, mis on nagu lihtsalt tüütud, et sul on nagu kahte sorti
raskusi. Sul on nagu raske või siis sul on tüütu raske. Mm-hmm. Ja see on nagu tüütu raske. Siin on nagu kohati seda tüütut rasket ja et võiks nagu mitte olla nii palju seda. Aga noh, see liikumine siin ja see on päris mõnus. Nii, kus need tüübid on kõik? Lüür inimis. Kas siin on meil kaks tüüpi? Siin on tõesti meil kaks tüüpi. Kas see on asja, mida saab kasutada? Tundub, et ei. Ei, siiski on. Never mind. No mine nüüd. Aga kas nagu selle mängu lugu läheb ka mingisuguse koomiksiga kokku või mingi filmiga kokku? No, kurat. Ma ei panna tähele, kas keegi mind nägi. Muidugi ma ju ei kuule, sellepärast, et lindistamiseks on eri olukord. Eri nõuded. Me siin ühesse vaatame nüüd. Ju siis vist keegi midagi kuulis, pani tähele. Aga sinu võtame siia. Nagu ma ütlesin, see on oma tõlgendus. Okei. Okay. Seda teha, nagu ma saime aru, siis Mary Jane ei ole mitte supermodell, vaid on ajakirjanik. Siin on ajakirjanik, see on nagu vast kõige üllatavam muudatus selle mängu juures. Ma ei ütleks, et siin nagu muud niivõrd üllatavat on. Ei ole mingit sellist asja, et onu Ben on elus ja muud värgid. Joink! Nii. Ta näeb ikka räigelt ilus välja. Jaa, seda küll. See on nagu... Ütleme niimoodi, et digitaalsetele fotograafidele, ehk siis mängusisestele fotograafidele on siin nagu sellist naudingut ja tööd ikka päris palju. Oho, kes see mind nägi? Kus see mind nägi? Kus see mind... Ah, see olid seal. Nüüd tulevad veel. Jah. Opa! Tule siia. Oh. Ja siin me näeme ka seda asja, mis sa arustas samamoodi kirjutasid, et kaklused viivad sind tihtilugu kogu sellest seltskonnast välja, siis, mis teeb selle natuke nagu keeruliseks. Siis on nagu raske orienteeruda, sellepärast, et nad liiguvad ka vaata. Kirja. Opa! Hop. Teeme nüüd seda. Kas sa oled nüüd, nüüd ma ei tea, kus sa oled, kas sa said surma? Sai surma. Tähendab, vabandust, löödi võimetuks, sest ämlik mees ei tapa. Keegi ei tapa, jah. Kui mina seda mängis, siis ma ikka päris mitmed tüübid. Ma küll ei tapnud neid, aga ma lükkasin nad pilvelõhku otsast alla. Kus sa oled seal? Tõsi. Opa, oi, paneks. Ja poink. Kõik? Jah, ei, jah. Ei, üks tüüp on kuskil... Peidus. ...peel pool vist. Nii. Katusel. Oh, lännu. Molli. Tehtud. Molli, täiega molli. Jah, on tehtud. Ja seal tuleb ofitser. Kes ütleb aitäh. Aitäh, hämlik mees. Tehtud töö eest. Ja sina palka ei saa, aga me nüüd võtame palga välja. Linnale osutatud teenete eest suured tänud. Yeah, I know. Which is why I brought a warrant. So what do you say we do some perfectly legal searching? I like the sound of that. What's your name? See, kostüüm on originaalne. Seda on, see on mängu jaoks loodud. Näiteks. Okei. Äkki sa näitad natukene teisi kostüüme, mida meil praegu siis on võimalik lahti lukustada, sest seal oli mingid päris huvitavaid asju. Mm-hmm. Äkki sa seletad natuke seda tagamaad, sest ma küll nagu ämlik mees tean, aga ma... ei jaganud väga piiti. Okei, oota, kõige enne kui me sinna jõuame, siis vaatame, siin on igast träni, mida saab lahti lukustada, mis aitavad võitluses. Igasugused, mis see siis oli? See oli see võrgud ja väiksed robotid ja elektrivõrk ja võrgupommid ja lõksud ja jumal teab, mis veel. Siis siin on need oskuspuud, mis on ilgelt igavad minu arust. Kui sa käid need läbi ja vaatad, et ta saab seda teha.
see ei ole eriti huvit. Et ei ole nagu ükski asi nagu motiveeri, et jah, ma teen nagu need ülevalt lahti, et ma saaks nagu jõuaks selleni. Et siis tegib küsimus, et miks see on? Jah, et see on nagu üpriski nõrk see, noh, missioonid osa. Siin näidatakse kõiki neid kogutavaid asju. Ja siin on mingid veel erinevad asjad. Klassikaline tegelaste värk, klassikaline muulist. Asi, mis ma avastan siis, kui mul oli lugu läbi, vaata, seal paremal üleval nurgas, on selline Twitteri laadne asi. Social feed. Lõrna jõugi, milleks seda vaja on. Sest kõik mängud peavad tänapäeval sotsiaalsed olema. Mul nagu null aimu, milleks see siia mängu pandi. Sul on 15,3 miljonit fänni. Jah. Aga see on nagu see ainuke hetk, kui sa nagu seda tähele paned, ongi siis, kui sa tuled kaardile, aga see on kuskil see nurgas ja nii kui sa kaardile tuled, siis sa tõenäoliselt nagu üritad midagi üles leida kaardi pealt. Eks siis, kui meie arvustus peaks vaatama see tüüp, kelle ülesanne oli seda asja lahendada, siis teha, et sa oled failinud. See oli mõte. Ühesõnaga, kostüümidesse saab panna lisavidineid ka, et elu oleks lihtsam. Vaata, mis me siin on, näiteks increases XP from defeating enemies, paneme selle külge. Teeme lahti, paneme külge. Kolm tükki saab panna. Iga erineva kostüümiga, mis siin on, hästi paljud on lukus, aga ühesõnaga, see on see uus. Mm-hmm. Me jõuame sinna. Iga erineva kostüümiga on oma suit power, mis seal all näitab. Selle klassikal, seal on mingi battle focus näiteks. Siin on see esimene kostüüm, mis sul on, tähem vabandus, see on kõige esimene kostüüm, mm-hmm. mis sul mängus on. Ja siis see, mis sul läheb katki, mille tõttu tuleb see kostüüm. See on Spider-Man Noir, see on koomiksist, see alternatiivuniversum, sama nimelisest loost, see oli mängus Spider-Man Shattered Dimensions vist, kus oli neli erinevat lugu ja siis see oli üks nendest. See näeb kõige lahedam välja minu mõelest. No jah, siin on hästi palju lukus asju, mida sa ei teagi näiteks. Mm-hmm. See on Scarlet Spider, see on kloonisaaga ajast. Seda kandis Ben Reilly, kes oli Peter Parkeri kloon ja siis oli nagu kaks erinevat ämblikmest. Aha. Näiteks. Ja hästi pikk ja hästi tüütu lugu on see tegelikult. See, mul pole õrra ämblik, kus kohas see pärineb. Ma ei ole isegi nii palju ämblikmest lugenud. Samuti pole õrra ämblikki Secret War tõenäoliselt või noh, ilmselgelt. Ja siis see on Homecoming. Mm-hmm. Klassikaline ja see peaks ka sinna Homecoming olema. Jah, tõenäoliselt. Seda praegu näitage, see peaks olema see tema enda tehtud kostüüm. Mhm. Võt, paneme näiteks selle praegu. Vahu! Väga sportik. Mhm. Kuna ma tean, kuhu minna, siis peame minema teisele poole maja. Hopp. Ja hopp. Ja hopp. Ja hopp. Paadi ja kuskil, kus sa meil olid? Seal. Nii ilusasti valgustatud aken. Huvitav, kas sinna peab minema? Vaata, millega me mõleta, kui mis see... Okei, vahetele, nii kui nii siin. Lähme tuppa ära! Lähme tuppa ää! Sooja! Sooja! Viimakest sooja! Nii. Me väsi korda, mis mängib nii ilus välja. Jaa. See on kindlasti üks tugevama külgi. Nii, meil on vaja seda teha. Kas tuli rääkimise käigus? Jah, vist tuli rääkimise käigus. Saame lisa abivahendi juurde. Seda, mida ma näiteks seal menüüdes rääkisin. Näe, Stangon. See tuleb siit. No, kas te lõpetate? Vot, väga hea. Nii, electric web, craft electric web, don't mind if I do. Ja nüüd, nii, zap. Annad surakat. Andsin surakat, jah. Siin on vahepeal see nagu vist ei kvalifitseeru väga minimänguna, aga siin on mingid minimängud ka. Mingite erinevate elektrivoolude seadistamiseks ja DNA testide tegemiseks ja jumal teab milleks veel, mis on veits imelikud. Need on räigelt tüütud. Veits tüütud ja nad rikuvad nagu seda üleüldist flowd. Ma saan aru, et nad on sinna sisse pannud selle jaoks, et nagu tehislikult mängu pikemaks teha. Ja mitmekülksust tuua. Ja aga ma ei tea, noh.
Selles mõttes, et need on need mehaanikad hästi, mis peaksid mingi aastase 2012 jääma. No. Tee nüüd lahti. Ai, siin peab, siin on suuke ootamisseksioon. Look for another junction box. Seal on üks ja seal on üks. Oli see ikka, op. Ja... Zip, zip. Nop. Üles või midama. Vist, vist oli ülesse. Kas ma saan siit ka juba zõppida? Ma ei viitsi nagu väga sinna minna. Kas ma saan laisk olla? No, vist ei. Ah, väravanees. Väravanees, vist on juba. Klassikaline. Oba. Safe või? Mhm. Pisukene safe. Safe'i poiss. Got a big fat nut. Well, there's one milline vihje. Põrandal on suured kraapimiseljed. Sest et uks on lahti tehtud. Ja huvitav, huvitav, kas siin on veel. Spoiler, jah, on küll. Oh. Oi, näe, mis siin on. Mis me siit leidsime? Nii. Kus see tüüp on? Oh, joppen. No. Ja tõmbame liftiga ülesse, poisi. Ja seal on. Ja nüüd me saame oodata, et ta läheb sinna tagasi, kus me tulime. Välis on mängus sellised ootamiseksioon on üldse? No, mõni. No kuna sa nägid, saab Mary Janeiga mängida hiilimisseksioone, siis on... Tema osad on sellised, kus saab oodata. Nii. Ja otsime jälle kaste. Nii. Läheme sinna, läheme sinna. Nüüd me oleme õigel pool aeda. Lootavasti see. Õp, see mõõtub ka. Ei mõõta, never mind. My bad. Kas on veel? Opa. Ei olnud, üht oli vaja. Väga hea. Siin ei ole ka mitte essugi. Nüüd tuleb leida kolmas, jah? Ja nüüd tuleb leida järgmine, jah? Look at the walls. They kept guns here. Woo-wee! Woo-hoo-hoo-wee! Spider-Man! Ole minu ämblikmees! Kes oleks võinud arvata, et ämblikmees mängib Eesti popmuusikas nii suurt rolli? Pean seda ka säppima. Ei, sa teed vist ise mind. Joink. Nii. Tõmbame sinu kura ülesse. Siis paneme siia väikse zureka. Ja kuskil oli veel. Teise pool. Kuskil. Never mind. Never mind. We did it. We done did it. Hopp. Jumala eest üks ei jõua midagi tõsta, aina. No, raske. Mhm. Viska kivi maha, kivi raske. Kivi raske on. Well, that isn't spooky at all. Probably an old bootlegger's tunnel. And it looks like no one's cleaned it since Al Capone. Hästi hea hetke valisime. Jah, ma just mõtlen ka, et nagu ootaks selle ära näiteks korra linna ja siis lõpetaks video ära. Jeesus Kristus. Hop. Räägi veel natuke ämblikmest. Mida ämblikmest tegelasena sulle üldse tähendab? Ämblikmest on hästi äge. Ma vaatsin kunagi see, mäleta 90-ndatel äkki või, oli see Kanal 2 pealt see animatsioon. Jaa, see vist on see, millega me põhimõtteliselt tere meie põlgund üles kasvanud on. Jaa, see mulle veel see väga. See tegi minust ämblikmehe fänni, kes ma täna olen. See tegi sinust mehe. Tegi minust mehe, jah. Kus sa täna oled? Täpselt. 100% vastab tõele. Mida? Oota. This place is... Okei. Nii. Siin on uks. Nii, nüüd seal on... Seal on mehed, nüüd saab võibolla veel paugutavada. Molli anda. Okei, teitega. Või siis autot jahtida. Ma ei mäleta kum neist.
autojahtimine. Midagi sellist. Või ei. Oho. Tuli üks siuke vend. Miks need siuksed relvad on? Sellepärast, et siis siin on üks selline härrasmees, kes omab erinevaid jõutusid. Supervõimeid. Teemonlikke supervõimeid. Kas ma saan, kas sa oled piisavalt lähedal? Ai raisk, sa ei olnud piisavalt lähedal. Anname sulle piisavalt. Ja aitäh! Jeesus! Oota, kus see... Tusia, ma tahan sulle kolakat anda. Siis ma saan kirvemehest lahti, mis iganes sa oled. Nii, sina saad sellega vastu. Tegelikult kui nagu välja, et jah see, et sa kaklusel sa kaotad nagu selle konstetatsiooni või nagu selle kokkukuuluse siis ära, aga isenesest see kaklusmehaanika ja kõik asjad minu mõelest sobivad see Spider-Mani mäng väga hästi. Seda kindlasti, aga lihtsalt, et see nagu mäng ja nagu see idee on kaks... Oh jah, see oled sina. On nagu kaks eri asja. Ja... Lähno. You really did. Ja ma arvustuses sa veel rääkisid nendest kaamera nurkadest. Jeesus Kristus, siin tuleb veel neid. See on juba ei meeldi. Oota. Let's do that. See on mingi wrestlingu võtta, jah? Jah. Hop. Anna molli. Anna molli. Ei taha seda. Tahan hoopis seda. Näiteks. Kas on praegu teada, kas see mäng tuleb teiste platformidele ka? Ei tule. Ainult PlayStation. Eksklusiivi. Hopp! See on nüüd kindlemast kindel. Sonyli ei meeldi jagada. Sonyli ei meeldi jagada, jah? Me teame. Oleme kokku puutunud. Ei meeldi isegi Fortnite jagada. Mis siis ämlik meest veel rääkida? Nii. Hopp. Mis ma ise seda mängides veel panin tähele oli see, et kui sa seda lugu mängid, siis sul need erinevad lugude checkpointid on kuidagi teadlikult üksteist väga kaugele pandud. Ja kui sa sinna ühes punktis teise kõnnid, siis sul on alati nii-öelda, või noh, kõnnid lendada, ja sul on alati mingisugust tegevus seal vahepeal, mis on nagu küll mõtetu, aga sa millegi pärast alati teed seda. Minu isiklik lemmik on see, et kui sa lõpetad missiooni, siis ta ei anna sulle kohe järgmise missiooni markerit, vaid sa saad natukene aega mine muffi patrullida ja neid kõrvalmissioone ja värke teha, mis nagu jätab sellise autentse mulle. Ta on nagu ongi ämlik mees. Kaua ma siin jaurama pean? Happikene. Pead lähemale saama. Ei, siin on spetsiifiline koht, kuhu nad peavad jõudma. Let's go! Let's go! No mine mujale! Poole hüppe pealt! Kuidas ma peaksin saama? No nii! Nägid oligi spetsiifiline koht. Aga. Kus see kuredi õige... siin. Never mind, leidsin üles. Nii lihtne see ongi. Ja vajutame veel ühte nuppu. Lihtne, aga näeb see üles väga lähe välja. Spadoodios. Ei pea. Mis te pea? Ei pea. Vahel on raske aru saada, kus on katsiini, kus on nii-öelda... nagu näiteks siin praegu.
kus hakkab mäng. Selliseid quick time event või kuidas need eesti keeles olidki? Välksündmused. Välksündmused oli siin ikka päris palju. Mm-hmm. Aga just see, et mingid kohad, kus oleks eeldanud, et on välksündmused on jäetud kasutamata, aga samas siis mingisugused kohad, kus ei eelda, et see on, siis on see ära kasutatud. Yeah. Seda kui tahaks lugu jälgida, aga siis sa pead järsku hakkama ruutu mm-hmm. vajutama. Palju ja kiiresti ja kõvasti. Ei ole sellest asja, et paned puldi käest ära ja naudid katsiini. Jah. Oi, molli. Karmilt molli. Ja kohe selfitama. Mhm. Ikka. Ega me siia nalle ei tulnud tegema. 2018 ikkagi. Mhm. Hell yeah. We've now identified the officer as Jefferson Davis. Lähme vaatama, olen telekas. Jee, ja siin on Mariano. MJ. Excuse me, miss. Are you supposed to be here? Excuse me, miss. After that auction house thing, the bugle put me on the city beat, which means I get to focus full time on real stories like this and the demons. You know the closer you get to them, the more you become a target, right? Kelunda. I get the better chance we have to stop them. Väike kosmosejaam. Mhm. No kui ikka Officer Davis. Mary kui ikka on suga parem pill kui tavaline, siis peab undama tõenäoliselt. Jutt siis PlayStation 4 Prost. Mis teeb häält? I just listen. Okay. Hop in. She's good. What? Aga selline siis on Marvel ämblikmees, Marvel Spider-Man. Marveli ämblikmees on, jah. Äsja välja tulnud mäng, ainult PlayStation 4-le. Kui on võimalik, soovitame mängida proo peal, sest see mäng näeb ikka nii ilus välja, päriselt. Isegi kui on sellised, okei, okay, aitäh. Ah, fast travel saab ka, cool. Ah, okei, okay, ma pean seda tegema, never mind. Õpetab sulle, jah? Jah, õpetab. Tutorialid, kellele need ei meeldiks? See on äge, see mulle meeldib. Fast travelid, need nii-öelda loading screenid on see, et ämblikmees on metroos. See on tuus. See on selline authentic New Yorker feeling. Aga jah, miinustest hoolimata tasub lihtsalt kas või sellepärast osta ja mängida. Sellepärast. Just sellepärast, et miinused. Ja sellepärast. Ah, okei. Okay. Yeah, boy. Sa saad trikkidest XP-de? Jah. Vahe. Ja sellepärast. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.